Mafres gynnau i gyfrachdi di Donkey Kicks. A gyfer Donkey Kicks yn dod mewn i Press Position. Dwi'n mynd â penol i fyny yn yr awyr. A fydd y traed yn dod i fyny. Just fel yna. Ond dwi'n mynd â'r dau traed yn neud i fyny. Push! Towards the glutes. So the final product's gonna look a little bit like this.